Ірги хана. Тусем, агаганде пирим батра баян чынжын шылдыр, эстрада шылдыры, елчик ень халық артиски Полина Борисова. Шаслашам бады, ырыгун сунатпыр сана Полина. Ырыгун бұлдыр, Вася да Алена, ырыгун. Радио етлеген сене да, телеграм жүзіне бұрне де, ырыр, салам. Ох, хаваслыгым ұлдыйын бабыранны. Я смала, конечно, вылагаларын. Гельджи халық артиски дезе. О, интересно. Деп, ялына хаваслы. Калашыр. Мүлі мана, ялына хаваслы. Жамбе. Мүлі шапла болмазана, мін хистетха. Мін вайғал бары. Күнзерен, күллен, ергене еррек бұт варанады. Хаваслы варанза ғаймашқыны. Тарсыбе қалаза, сынепі. Мін варадать, кам варадать. Улты журва лежит милетче. Еп кумбе, конечно, ир томах онохман. Еп шивыр майру адап кыштах. Езерга жарырын демана. Пиллик шурыра варанза елджи кренек келдене вара. Ага, энезе не зуза. Урайзи жи заяшкан жерзе. Вот сирма не галки сылардым чамбек. Мендер яван. Ага, кыштах сырлан сайын медел кірдім. Вот паян Полина пиллик шурда варанна. Ага, джух не вара Полина Борисова межере дратька. Ну, унан бе каламас бұрында. Межере бұ шивырма бұртны ден келейд. Ага, бирать. Паян бир гороскоп пирги галачат пар. Шалдар зимирги галачат пар. Сымах ма ез вар гороскоп па камха? Еба пула. Еба пула, да. Еба паляти вездерди булузим. Кене бир агна виже пузык булузим. Кам пузык кэнде кам. Алина бачкэнде. Все жидиха, шидиде. Аранде. Шиден директор. Шапла. Гороскоба вара, эне дени? Шу, гэнен мес. Никша не дени интереслен менде вуламанда. Юлашки жылзенде. Школда варене жухне, интересно бұлнынде. Тарзан-тарзан влагалатымче. Халедене ебі санжыне бұғадып та, Полина, ебі вары гороскоба иненме бұшладып. Мады зессен пулызем вазым ялына хаваслы. Ахай. Вазым бе пірле ялына хаваслы. Вазым пиде хастар жынзем. Ақ санжыне бұғадып та, чынақта гороскоба иненме бұшладып. Тавда бұшбасы. Маны бидегім. Вот чинда гороскоптар ахшинка мол не бельме платить. Вот было земберге была забарга. Ага, интересно была забарга. Пуштах на нас туем щук. Кашны в активе ге тем лиху ирмай урадаще, пурин беде парчель етуп мабул дараще. Везен хайзен тинже. Шак тинжене кирли кирли мара нигамада кеме ирик памаще. Пур пулумада шивы хайлеще. Шага везене пурнышра чырмандар забурать. Шалды туеме пулызен шавдери вайла адаланна. Хайзен пурнышне тларах чухне пулдарулах пачыгандараща. Чагынба кележеді незе. Кележеді. Кележеді. Тарасиде бурикен. Тада я бы дашта вуланыча пулызен вазен пиде сыпкала май урадаще денене. Кувал терезекши? А, я бы не рдожу кыштах сыпкалыча. Аллах, где говорил? Если даже пулызен витка, мы не манранца варадам. Мади зесін баян әнде ерге ғына езір шағын ба. Полина, ұйтларақ әнде пирин, паллақ әнде, ну, езі пиде бұлдарылы еріш бұлыне пәлет пәрі бір? Бұлдарылы, бұлдарылы, маринде юрла қалап бұр жамек. Анжақта ұнзыр бұшне ағы нұмай әнде, нұмай еріш, нұмай артист, візем дада қызіне спорт енжен. Вот спорт инженер тереслеше. Санын вара, пробар хобби бури, менду ма юра дады нес. Лыжу баярын мастып, конечно, ебы Андрей Гузнецов бе кашни ир. Эрнери вижер раз спортзала жиреп. Каштахында. Бассейна жиредин бур. Бассейна жиреп, мистер тренажурный зала жиреп. Пулы земеть, ха? Ну, да, бассейн. Ишмелягай. Ага. Тала пузык пулы хитрый был дезе берзе брагай. Гарпума. Итларах инде апла был зассан шаг фитнес. Фитнес инжен. Булдарулы. Араунда ушады немелер. Эрнери бишер аскайма торжатып инде. Абонемент пур. Пур. Дюра, апла был зассан лайк. Итлаши, сам рулзагай срам храп. Паян ибер ахадин мар зодиак пала зимберге калашат помаджин зесин паян. Падим кинчубех астрология куне пала двашек. Каштка ярах ибер пирын хизе телекурав зимбе радио телеген зе пала штара бурха. Уяв зимбе тада те бур пыр пыр пызык уяв пала двашек паян. Самахмай, самарлан загай сран храдап тим. Ара ыры лайх шинна шинна нумай был малай хаунын. Вара куда дерастедин? Мондор шурискин бесман. Мондор был загур, на. Мала шизим кураш шеде. Полина Борисова, Исер Шамбек, мэн не деш.
начарланный из румели начарланный дичь. И ворошу лаздрав, неужели вораком с кашпулна жидем? Ну, мандардарах был на ганде, перву на гело. Ну, май мархала, ты раз себе гала засу. Чит мель гело был небо. Чи не де сахар заряжать не халит. Ага. Сахар зар, тут ломарить ха. Тут ло, вообще. Халь, хонок сахар, я не ебо сахар заряжь мешкань. Халь сахар ярдасын тут ломар бюк. Симис чай жить не вара? Ачай. Вот, Алена даже плохотла нать. И верфулась. Паянда да мэлли уя вара. Паян, вот уя в Жембирге, паян падем тенчере, чили и гунне пала это вообще. Салам лад фразире. Сири де салам лады. Кизе вара телейли. И бир телейли. Пиде телейли, мажор ви курнадр говор. Шука, и бир тус сема. Санын вара килде, килде телей хужала нади, ха? Манканеш, ну манкашник он хужала на заген, значит, татым серде, килде гана мар, урам рада, он дада, бетым серде. Шын жын хужа был задача. Ну а ван гын бир хужасын чинахта, савын ат парик. Атла бузасын нәзі пиде телейлі, телейлі пластизасы. Ага, эп телейлі херарым. Малдана, санлар барым. Манда бұрынадым. Негамала күрмастым, педигам. Вот чем вики. Телели бластизисы, мы думала же. Мы не думала, ним не думала, мар пур думала, просто сам хум наш алда телели думала, хум на хум алдана, чем алдана. Вара санын да, ери добра вещь. Еркелі бұл забрал. Анжақта енжінде сана тіслі хрен, дери добра кредит бұл засын. Бұрде саныран кевжен, қыжан тавар забарадың дезе, үйдашы бұлзасын мүлі ғама телейлі дұяс қаман. Ну, ес, мұшыр ба, жұба, жұба, не бе, жүзім бе, сабынса келінде, телейлі бұл ма бұлдаран. Интересті қала жаны, скрипті. Интересті. Ем, жүрі жатла үйдөзен барадатқа. Ма дезесін, шук, ма дезесін, тінжері чынақта бұринде қайны еверлі лару дару, бұринде тірлерін жатла. Еверлық сен бұринде, бұринде, бұрын шырап. Шық, еверлық сіне, мүлі жіндер мүлі. Вот Полина Борисова ран қанашы датты. Полина Борисова шуғышладырғы күштақ вғыт параре, шам вғытра вара, елемлі юры етлет бір. Бұлзанда, езішті қайзанда, санжан ғымғанса черен жұнат. Тәргін бұрмазасын, жанғравламазасын, сен жебет не бек маңжан тұйнат. Сылық
Хана. Малалах тазат пырхан Муркалашева, пирынь пайнхи Ирхихына ба. Алина Борисова. Шапла. Вот, Полина, калаха берем. Мэлле шиндер, мэлле еврлах сыня. Я за сэню барадап терем, бачыр. Сэню барадап сыне. Мэлле шиндер, мэлле инде. Тұршмала, шлемеле, малала, талбын мала, демеле инде сыре. Пырвырында тұрзасын был, чулда кушмас кеші, шапла вид. Шалмада ебы сыре, мэскер сынашын, тюзем сынашын, еб сыре. Апла булзасын, чыдымлық, тюзімлік, тада ішченлік. Да, ішченлік, тұрыс бәсі. Неме бұқмазыр ішінес болады? Неме бұқмазыр, лажа бек кезе жүнді анна, целлардан дағымна, ип ұран жанда. Жен-женде ұрамыра сүйбе булзасын бар. Коньки дұғын анпұрлы булзан, коньки беге болдаран. Же. Настрой дебе затты бұран. Бұрде бұғаштазан жіне, ехай. Бізінде настрой неху бар зағайын. Ара. Я сказала, бог очень сухаруга, герзугари дейді. Полина Борисова, кире кыш ебірліға дәшіндерме бұлдарайтын, маншутпа. Вот пачын палыптымыр, пулызем ғайдіне пулдарулық рағытлар ақту баш дізе. Есі чын жын пулы? Полина, есі бара, мінген жын пулдарулы? Мінген жын? Аха. Ну, кілде абат, не, нормально, бежереп шешші тұтлы дізе. Ура, если нет, остатки тузани здесь дурсагаев. Ну, инде, херарам еще не два, тем или инде. Херарам еще не два. Анлан малыха. А, кильде типтер леден елда, анлан малыха. Да, да. Ну, шам Миколаш, я ведь херарам, мы дума вельмели. Вуду да шурма был да радан кирли болсасын. Конечно, и бьялда еще не веет. Анжақта пулдарылық көйені бе анжақ палармайсы қазаны? Ну, эпі, да. Еспеленмен білігейді. Ес шамдері бұлдарылы үрішкен білет біріген. Ерлама юрада, пөтікренек ерлана. Мәжінде десін, мана те патыр келгалық құрыны ерті бұрады Геннадий Борисов. Шақ құрай бі пөтікренек жүрмей бұшыланы. Малдан детский құра, жабыжа құрыне қайран, біз қыландасын, старшыйласын, ештесін, ұжы бұзы кезін бұйырлы. Мәне ажаран бақ, юра кеве түнжіне аплабылзасын Ялнах яндраны бір, туанзың келсін ялнах юрланы, перін жамы кела бұр, дел күшінде бұрделарда санатты берін алла баянды датта, и қашыны теретте қойны юратны үріне бұлады. Пен интересілі. Шапла. Бара жамбек юрзіне де бірін. Апла бұлзасын, шываш халық юрине езі педекім маладын. Шываш юрзіне юрадап. Пиди юрадап. А юд шаржы... Юд шаржы в юрзіне бара кім маладын? Кәбізіне? Кәбізіне қамылап, сымахизе ұланбастым. Құрызіне осында күштақ бұрлағаласында еліп бұл. Шық, бұрланылар бұлі ол. Тен сана, вот паян хигун, сана ағы, езіңланының деп, мен бәтінезі бұрады бебі. Балла ғымланадың. Апла бұлзасын, сана чываш халы хүрлі келешет. Әлхи, авалхи, анжақта паян хи күна жетсесін. Паянғи композитор зем сана тивіштері емес шапла бұлзасы. Еку евал денебек? Паянғи композитор зем мүлінде тивіштері еші анжақта шамрық зем халберін ұрықларақ музыкына етілеме қынықына. Өзен, өзен де тивіштері скелет. Чанбада и бір шағы иностранный деп бірінде бір дүрізіне күштақ мүнза чываш сымахи зембек, ине еврлі юрзім тұвап бір. Шав юрузен бе бере енді түйзене, чынгелешінде, шүреп бұрында енді зажғатса. А шав юрузен бе именно қалғай ұланмасты құшчық не ебім. Құр жережденде лақ юрузен юрлаға де жағай. Мүліу лақ юру. Қалғы юрузене онда юрлап, например, ворман аген жоқ шоғырза ғырында, елашке ғылығын ұнчен кезетады. Шам бекерек тұванлық юрузене юрлан, мүскер юрланыз, нормалны юрузен юрлаға де Олан құл юру келішмес. Тебір жерек айында нан-нан-нан бәшкен яш юрла бағай. Бадырақ кезем күм мін көй дейш, ергелі юру юрла дейш. Вот қалапетка қашыне жертіре қойне ебірлі күраган, қойне зрителі өзіне пұрне дейу юрамала бетка. Шанбада юризем тәрлерін керлі, ғымбек кеземде, ғымбек кеземде. Халилын аңдамыр, ақ, вот мүлі бұр шапла қаларын жынақта. Вот Полина пойдет, пиди интересно, дела береги каларн гайзы, кильде дерн пурде бухун засын, кашны хай юратны юры не юлатизе. Сан вара юратны юры мандиха, чеваш халы хюры. Эба, актив, мамбат не ждите, я бьяла на куйра юрлап, а вода от куку.
А вода гать кукук, а вода гать кукук. Мангони чула шут лашон, камалама хужашон, камалама хужашон. Шакна. Коштахалькунда. Сасынимын марха, гельцы марха. Ну, не, шак юриги лежит мана. Чигерли, вот, чумбур. Чун байырладыңыз, чынақта, вот сан ағаль сазызем дұқмашы, бәште. Чун байырланы дұйына, сезіне, күшсен жеде шак паларад. Бұл палағынде пызық артист шағындан көрінад. О, пызық артист дезек алмаш көн ирғағым. Нумай шлемелі, нумай тартық мала, нумай жүгір жемелі. Шығырнен жынақты нумай шлемелі. Ага, шемелі. Шығыр жемелі земесті. Нумай тарғылар балаға тада. Сан на те хор ерці брат терін. Патрикель халық хорны ерці брат манатте. Кыжал Патрикель халық хоры тоғыр бұн білік шылдулдарад. И бюрона майын жирым ұптым жынже ояғлашын. Вот. Аттенде жақ хорбам уже хер ғылашыл жақ хора ерці брат тұтса брат. Хайын мұнашылы алғы құбышынде. Вот эти дела начали бег Юрыч ползадана. Сиренчий мир это да когда были Юрлади. Перед от тебя не шаг они берен ельджа крайний денег. Тюскель ялин день. Шаг хора жюрими вшла нам. От тем чине кильнега на шаг хора пана она герцы в мошкан. Вара от тебя берен они не жена курна да хитре ковакушла. Вором жюшле майрана и все. Юра саврахна. Урал мотоцикл багилитчи дейді әдінегі алзы барат. Кугамай боржачи дейді, ялан каларашын марчи дейді, бірдага атты берін шамрыкчы не шустри дарық пылның не манбек. Апла болзасы характер баяса атты не гайны? Мана не боржат вара істейд, мүлі хиража болдың дейді, мүлі-мүлі дерім де, ховыр шыратын дерім. Сирын жи не қоқынан дерім, чада жу дейді, хоршу не галын. Вот, перін вижа аджам, ман теде бур, ман апа бур. Теде мұскавра шлет, пұрнат жамдах, МЧС подполковник. Сестра тоже мұскавра пұрнатынды, качағайдына ажалы. Візім шамрық чүне екер жүде юрланы құра жүрені, анжақта қалы візім пұрны жүзіне ұрықла үшпе шығындарына. Анланмалла, тіне ғынде үссе жүден зәжетіне де, шеде де артистлан за жүресе дені візім. Езі бара не біледе. Чарлай мастын ағай. Юрла скелет, сауна скелет. Хамын ажырада юрла тарапын. Юрла, юрла деп айда максимальді. Халбылман бешім ұшқылады жүрет. Она интересле юры жүрзава жүш табыр дек ятлы бұл кейгазым жинжен. И вот, бұл үнде маны педе спортивный ажа. Юрада, спорт юрада тұслы. Шқылда үнде тоже ман бек вірене деп хамда. Лайық вірене. Просто манын интересім ұрықларық бұлды. Маны тада, вот, мана не хваталы, то, что шқылда мана барашы. Маны тада, мұн тада ғайыз келіне, юрласта келіне, чубаста келіне, көнке бедеріміз келіне. Ол мана бұқыны ойын жейін. Но юрламады бұлдары сасылайық. Юрлаттара пұр, юрлатшыр. Хамыр ача сене, юрлаттармазан бар. Чувашылы калаштармазасын, қайран үстсе жетсен мен болады. Шапыла, вот пиде лайық шуғышку, пиде интереслі. Калажы бұл зағай мамышылары. Полина, апла бұл зағасын езі ажуна, юратны бепкене, чуваш чілгене вірендейдің? Вірендейб. Сивет местің? Шуғ, мүлі бара. Чувашла вренде, был ман вижи голланат, виж калажат, чувашла. Мади здесь небе курнага, вот хамда курна. Чынахта вот ебир чуваш сем, деш, инде палах вазем, чувашла калажаш, юрлаш, шираш. Анжахта хайзин я джизинех вазем, вырос чельгине вренде ше. Он пеки зим бурбалейдеп. Телен мелле ведь ха? Телен мелле. Вазене, мінде зигала малах жамбешин зим. Мінсум мала. Халь день вредми булат, кому узан. Любой возраст вредми булат, чуваш чельгине. Анжахта вот езы сивит местен. Шималдана таван чельге, ундан паллах инде, и ты чельге зене дебер. Ибер чуваш вип. Терезер хадын, Полина, чинда. Мэн сунат пржи, ибер сана. Езы телей лидерин, тада телей лирех пулма сунат пырбуля. Телей жумне иге михукша. О, вообще вы лавара платите. Эзи вара, пирин хизя ты родители гензим бе, теле курачи. Теле курачи зне, мэн зне. Сепла. Я бы дизире теле у нас келит мантыре. Тогда мантыре у нас келит ширып сывлых, анчирлер. Сывлых пузасын, пэтэм бех мабин пуза брать.
Гороскобайнин мели ищук. Гороскобайнин, ну, ховорон ирек. Лайхи не зунзан галары, вон вася они не скелет, наджар не зунзан. Алзула скелет.